La chronique hebdomadaire de Le Rétif. Chronique sur l'évolution de la musique jamaïcaine. Bonjour à toutes et à tous. Je vais aujourd'hui vous parler de la naissance d'une tradition musicale insulaire, qui plus tard deviendra un courant musical international et qui ira jusqu'à influencer moult façons de faire de la musique, qui elles aussi deviendront des courants, voire des modes, comme le rap, le drum and bass, pour les plus connus, mais aussi les méthodes de remix tant utilisées de nos jours, et ce depuis les débuts des années 90. Il y a tout près de l'archipel Trinidad, une petite île portant le nom de Calypso. Tout en dansant et chantant comme ceux de Trinidad, les habitants s'étaient peu à peu constitué un folklore propre. Un des leurs, le musicien Houdini, rassembla et stylisa ces airs si particuliers, créant ainsi le calypso. Vers la même époque, la décennie 40-50, le mento est la musique jouée en Jamaïque, et ce depuis le 19e siècle. Le mento inclut au calypso des influences musicales européennes et africaines de l'Ouest, principalement bantou, puis par la suite les influences latino-américaines. Le mento, parfois qualifié de country par les Jamaïcains, banjo, instrument en bambou, flûte, clarinette, et la rumba box, qui fait office de basse, gros piano à pouce produisant des notes graves, héritier direct du kalimba, le tout donnant souvent à cette musique une saveur proche d'une sorte de reggae acoustique primitif. À l'arrivée en Jamaïque du rhythm and blues, via les radios américaines qui diffusent la musique depuis la Floride toute proche, le mento disparut alors, ou plutôt se dilua, dans la nouvelle vague musicale qui frappe l'île. Je vais donc aujourd'hui vous faire découvrir ou redécouvrir pour certaines et certains un titre des Fox Brothers, qui fut un hit à l'époque de sa sortie en 1962, O Carolina, et qui exprime parfaitement ses influences accumulées pendant toutes ces décennies, et qui fit évoluer cette musique jusqu'à ce mélange de rhythm and blues et de percussion nyabingi. Je vous reparlerai de la percussion nyabingi très bientôt. Ne vous en faites pas. Je ne vous laisserai pas dans l'ignorance, à l'instar de ceux qui nous gouvernent ou qui font semblant. Et la vie est souvent cruelle avec ceux qui font semblant. Yeah, I'm too alone.
Carolina's underneath, come back and make things right. Oh, Carolina's underneath.